Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare hoi dim be olode Gurut Guru nange je ekko website age, se website-or torobottun mane se malikkuno torobottun ekkan good news ecche. Te se good news-an mui tomare ecche hoi dim be, sen hi good news. Te senotte jattun jattun se good news-an hobor pebar dap ei video bo tumi hamakkai guri se song so. Se song sele sokkene se good news-an hobor peba. Te ei Gurut Guru website-tottun hi guri pare je bek bak manje hobor po obol, jidukkun manje ei video bo sor. Te je je hobor no po mui tomare hoi dong, ei Gurut Guru website-tottun olode mane ibet somi somai tenga hami pare goi di. Tomar link-an tui judi manje somon doi di oi, sokkene mane 400-500 tenga pai di ekjone somile goi. Te se pore aro video sei pare, video sele pai di olode hudukkun pai sen puri pellong goi. Te se pore aro hoyekkani task agede ai, sini task-ani judi complete guri di oi, mane tenga hama jande. Te ibet degor mui iyot olode 25,835 tenga oyon de oni. Te senotte jidukkun manje tumi ibettun tenga hamibar chesta goror, te se good news-an tomar hamakkai guri hobor pana usit. Te senotte ikkunu mui tomare sen hoi dong ibar. Te jar jar ei website-ot somibar loi dap, te tumi olode link-an judi sung no pode oi, ei video bo description-ot link-an peba, mone hole somibar loi porane hole se link-anot sibi subai somi pariba goi. Te ei Gurut Guru nange je website age, te sottun olode withdraw gotte somoy olode amar hi gora puribo de, somoyan bacche tha puribo de. Te se somoyan donde olode amare ecche 30 tarigot 6tattun duri withdraw guri pariba gurinei hoyon oni. Te ibettun gicche gicche withdraw guri paribong na no paribong, sen olode 6ta bajilite udicche pebonge. Nahi mane tara gal matton oni, hintu bek bak man fake website mone guritte ai oni. Te ikkunu good news-an hoi no dede mui toma idu ekkan share guribar sem. Te tumi judi online-e tenga hamibar sele, ei video gun mor channel-ot je jai, Bidhan Chakma Online guri mo channel-o nangan YouTube-ot search guri gurai somi pariba goi. Te iben mui ektal video baneyong, ekkere loge loge purobo degeyong gicche gicche, mane mui se doge doge tenga peyong na no pang. Tumi se video gun mone hole sei pariba goi, ei video gun. Te se video gun sei sai tumi tenga hami pariba gicche gicche gurinei de. Te ei Gurut Guru nange je website-to age, sibe do mane hi gecche na real hono jone hobor no padon. Hintu bek bage mone guritte ami sibe fake gurinei, gecche gecche guri sottun tenga hami no pare gurinei ami mone guritte oni. Te hintu akkoi 6ta baji sok, tar pore te ami hobor pebonge oni. Te ekkunu olode ibet mui tomare good news-an hoi dong ibar. Te se good news-an ecche de olode tara Telegram group-ot eye. Se Gurut Guru nange je website-tun saladon, sigune olode ekko group baneyon Telegram-ot. E sot tara ekkan olode news don de. Te se news-an olode ye iben, ibet degor. The company will be posting the withdrawal video on its official Telegram channel at 6 PM today. Tar mane hi olode, ei Gurut Guru company bo bile withdrawal video, mane hengerinei withdraw gorana se bela ekko Telegram channel-ot tarar video upload guribo de 6tai. Te senotte all user should share the Telegram link with their team immediately. Te senotte tara Telegram channel-o link-an bile tara team-unde share gottak, mane je manuchchore ami refer guri gurai ei website-ot boreye oi, sigunore bile ei link-an share gottong jene nahi tarayo se video bo sei paron para, sei pan para. Hengerinei withdraw gorana se belai bile ekko video upload guribakke sibe sei pan para. Tar mane 6ta bajile ami hobor pebong ibet gicche gicche mane video upload goron na no goron. Oni? Te mane se video bo sei sai ami hobor pebonge hengerinei withdraw gorana ba withdraw gotte hi gora puribo. Te senotte jar jar nahi mane sot tenga hami humai toyo, te tumi hamakkai gurinei ibet ekka check gocchogi, tara video bo judi upload goronde oi, sokkene mane ami se video bo se sai hobor peyonge hengerinei se tengagun withdraw guri paribong sen. Te mui ecche 6ta bajiboyo ekkere mo channel-ot live enei tomare dege parongni chesta gurim, hi mane ei website-to real na fake, te fake no hole mane real judi oide oi hengerinei withdraw gorana, sen mui tomare live enei degebar chesta gurim bi. Te senotte jidukkun manje esong mo channel-o subscribe no goro, channel-o subscribe guri gurai rago, jene nahi 6ta bajile tumi se live video bo sei po para. Te senotte ecche hoboran olode iben mui tomare degebar silongi, jen nahi Gurut Guru website-ot owner-une mane tara Telegram group-ot don, sen mui tomare loi share guribar silongi. Te je je nahi ei website-ottun tenga hamibar sor, te tumi hintu hamakkai guri ikko mor video upload gocchonge sibe ekka seyo ei video bo. Hittei jokkene nahi mane withdraw start noi, se age se bade. Hittei dongolen tumi fake ole bipodot pori paro. Te ei video bo judi sode oi sokkene bipodot no poriba. Te ei video bot bego pas hoi donge olode mui hengerinei mane unlimited guri manjore share no gocche bade nijo mobile-ottun ektal ektal tenga hami pariba, free-o guriba sen debagoi. Te hintu bego latte dite main hodagan mui hoi dongoi de ei video bot. Hintu je je ei video bo so ekka hamakkai guri ekkurottun duri thum song seyo. Te ecche video bo olode bana iben, te mui tomare hoi dibar selunge olode Growth Guru nange je ekko website age, se malikkune mane tara Telegram channelot ekkan news share gocchon, se newsan mui tomaloi share guri lungi. Te obo video bo endoge thum gurim, te aja gurilung ecche video bo je je sele hamakkai guri gom pela obol, te judi gom peyo de ekka hamakkai guri like guri do. Te je je channel subscribe no gore ekka channel subscribe guri rageyo. Te channel subscribe guri ragele olode online hengrini tenga hamana se belai mane mo channel ot sei pebade. Ei ektal video baneyong, te je video gun baneyong sigunottun olode gecche gecche tenga hami parede. Te se video gun selegoi tumiyo gecche gecche guri tenga hami pariba. Te hintu ei Growth Guru nange je website age sibe hintu ondo sara. Gecche guri sotto mane tenga hami pebong na no pebong. Hintu bek bak manje ami no pebong mone guritte de. Te obo video bo endoge thum gorong, aro ekko nuo video loi jadi madi dega obar chesta guri.